Kardom kando kavya phanta nang di tuma phan arling channel hentuan kardom pa juriklo. Than guru asat lang aphan apor nang li ek bomlo. Lasi pinike karbia subject syllabus aphuthakle chithan iklo nang. Karbia subject ke paper 2 along sido 4 marks ke 30 lapen la soa syllabus bang ke UP level class 6 to class 8 an aphanchot. Tangte syllabus abangle pangcheng iklo nang. Serial number 1 Karbi alam a mahang ke thek lapen ke pangchu aphuthak lapen Karbi alam aru arim aphuthak ke pachini. Serial number 2 Ovekimi along Karbi alamet po aphuthak. Sonsi Professor Rongbong Terang Bonglong Terang Longkam Teron Bamon po Dhaneshwar Ingti Hei Hui Henlo. Nili Professor Rongbong Terang Bonglong Terang Longkam Teron alamet po aphuthak ke video bonai ek atlo lasi muthek long lelang plote lang ek deton. Serial number 3 Lam Tasam Tomo Chipatar aphuthak Sar lam the aphuthak Lunjir along alam the sonsi manai chiklo towar luti lapuson. Hirjir aphuthak ardi kipi menlar menklar food sai circular. Choklim pen amek adak ketok lam the ithe kapinchong sonsi achek plus angsu plus kedo equal check sudo lapen Karbi alam along linjeng bangphu lapen aphai aphuthak. Serial number 4 Ipi alam kacharli along adun alam mate adun thu alam kacharli pon lapen karjulong kachini kaporhi lapen ketok lason pli abidi kn pon pen kacharli asirkut arlo along ke phupon ason akisung alam kachini. Chorolo nang lituma bhaneli video ke lang ikpot lasimo puthoda video long le chitong ik thulo nang kardom.